Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Insyaallah saya akan berkongsi bagi perkongsian amalan terbaik bagi pendidikan Islam. Ini pendidikan Islam, Sektor Pembelajaran di Ranau. InsyaAllah nama saya Suhailin Lajimin, Pengelola Pegawai Pendidikan Daerah. Sektor Pembelajaran, Unit Pendidikan Islam, Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Ranau, dan kami berdua di sinilah. Kami berdua di sini, Pendidikan Islam, saya dengan Saudara Azron. Tentang perempuan yang terhadap sekalian, ini adalah isu yang kita hadapi di daerah Ranau ini, yaitu isu pendidikan Islam di daerah Ranau. Yang pertama adalah markah PDP GPI tidak cemerlang. Tidak cemerlang lah. Jadi kita coba untuk mencemerlangkan PDP mereka ini. Itu satu isu. Itu isu. Yang kedua adalah exam, khususnya SPM, bidang pendidikan Islam ini sebenarnya kurang cemerlang, dan antara alasan-alasan yang diberikan adalah tidak habis silibus, dululah, dan juga teknik menjawab murid yang lemah. Yang ketiga adalah buku nota yang dibuat oleh murid tidak sistematik. Yang keempat, lambat didedahkan dengan soalan jawapan SPM. Yang kelima, tiada pembudayaan cemerlang exam, itu yang mana guru sibuk menghabiskan silibus. Habiskan silibus. Dibilanglah. Yang keenam adalah laji tubi yang tidak berkesan, dan murid seolah-olah tidak bersedia untuk menghadapi exam. Kita tanya dengan soalan, orang tidak tahu macam mana nak buat. Itulah. Yang ketujuh adalah tentang guru interim yang kurang berpengalaman. Seterusnya adalah satu inovasi yang telah dibuat oleh Unit Pendidikan Islam bagi menyelesaikan isu-isu yang tadi itulah. Yaitu kita dikenali sebagai Road to A+. Road to A+ bagi Unit Pendidikan Islam lah. Yaitu yang pertama yang dinyatakan yang telah kita buat adalah tentang PDPC, P21 itu adalah wajib. Ya. Wajib bincang bentang yang mana akhlak, nilai adab, kin murid itu sekali mesti ada dalam PDP. Yang kedua adalah tentang penyediaan bahan-bahan BBM oleh guru seperti RPH, dan sebagainya, ABM lah, untuk dalam pengajarannya. Yaitu kita melihat juga dalam gambar sini itulah, itu namanya PPKW Nota, dan juga kita mengajar tentang teknik sojat ataupun soal jawab teknik. Kemudian setelah guru mengajar berdasarkan PDP P21, dan juga tentang menggunakan BBM, PPKW Nota, dan di sebagian inovasi juga nih, murid seterusnya diajar untuk menulis nota-nota yang ada itu, yaitu kita menggunakan teknik menulis buku nota murid lah. Kemudian untuk pemeriksaan juga, untuk exam khususnya adalah JNP, jadwal nota pemeriksaan. Kemudian untuk mengingat murid, untuk memberikan mereka ini 4C1N lah, 4C1N, 4M dan sebagainya, membiasakan dengan soalan dan jawaban ini menggunakan konsep salam. Kemudian untuk menguatkan lagi, untuk persediaan SPM adalah budaya latih tubi, ada 20. Ini 20 set ini modul lah, PPKW Nota dan sebagainya lah, kebiasaan dan sebagainya. Kemudian guru hendak menguasai apakah itu headcount dan analisis item. Untuk makluman rekan-rekan, ini adalah rancangan pelajaran harian bagi guru pendidikan Islam dan semua bidang pendidikan Islam di Ranau, di panduan dia lah. Dan sumber pembinaan RPS bagi pendidikan Islam inilah kita merujuk kepada SPI. SPI yaitu surat perkeliling ikhtisas, dirujuk juga tentang pedagogi PK21, STEM dan lain-lain. Kemudian yang ketiga adalah kita rujuk juga tentang bagaimana guru dalam penilaian bersepadu, PPPP lah. Dan keempat adalah kita rujuk kepada DSKP dan KSPK. DSKP ini para sekolah, DSKP ini dokumen standar tingkatan 1 dari 1 sampai tingkatan 5, dan juga yang kelima adalah standar SKP MG2 standar 4. Kita rujuk sepenuhnya. Dan semua itulah dalam membentuk RPS daerah Ranau yang mana rancangan pelajaran harian ada minggu, tarik, hari, masa, kelas, bilangan murid, bidang apa? Pendidikan Islam ini ada banyak bidang lah. Mata pelajaran, pendidikan Islam, tajuk, kemudian standar kandungan, standar pembelajaran,
Objektif pembelajaran pada akhir pengajaran dan pembelajaran ini murid boleh atau murid dapat. Jadi buatlah dia punya objektif di sini apa? Di sini. Biasanya ini ABCDS ataupun KIN lah. Kemudian selepas itu ada strategi PDP. PDP mau dipilih apa? Ini DSKP ya. Kita rujuk pada DSKP, yaitu berusaha murid, project, kontekstual, mastery, luar bilik darjah, konstruktual, inquiry, ataupun tak lagi musyawarah. Kemudian kita suruh pada guru-guru supaya memilih peta minda ataupun I think. Seperti peta bulatan, peta buih, apa lagi? Peta buih berganda, peta pokok, peta daka, peta alir, peta pelbagai, dan peta titik. Di dalam aktiviti pula, dalam RPG ini, ada induksi, seperti drama, lagu, sajak, puisi, iklan, gambar, video, audio, kotak, puzzle, dan apa-apalah. Jadi tulis di ruangan ini adalah murid melakukan lakonan. Induksi contohnya lah. Dalam aktiviti yang kedua adalah perbincangan murid. Dan PK21 ini mesti kena ada perbincangan murid. Jadi guru boleh memilih sebagai talaki musyawarah, lagi tubi, I think. Kalau I think pilihlah peta minda, TPS, tasmi'ah, cafe, dan tulis di ruangan ini yang berbunyi murid cafe, murid TPS. Itulah. Yang ketiga adalah pembentangan murid. Pembentangan murid yaitu itulah murid membentang dengan cara drama, lagu, sajak, puisi, iklan, role play, Chris Ray Wednesday, gallery work, tajuk, tunjuk cara, simulasi, apa lagi ya. Jadi boleh tulis itu, murid bersimulasi. Ataupun penilaian pentafsiran, guru menggunakan apa? Merhatian, lisan, penulisan, ada 3 cara ya kan. Jadi penutup guru merumuskan ataupun murid yang merumuskan. Dan pengukuhannya lah murid apa nih? Murid buat apa? Dalam kumpulan mata pelajaran. Itu pengukuhan dia lah. Oke, apa yang hendak diterapkan oleh guru sepatutnya di dalam PDP-nya adalah ini yang diterapkan dalam PDP. Pertama ialah kemahiran abad ke-21. Seperti berani apa nih? Baik, berdaya tahan, mahir, berkomunikasi. Kita dalam berkomunikasi lah 4 saya tentukan. Pemikir, kerja sepasukan, bersifat ingin tahu, berprinsip, bermaklumat, dan sebagainya lah. Kemudian dalam elemen merentas kurikulum, guru mesti menerapkan yang ini. Terapkan. Seperti yang inilah, bahasa, sains, teknologi, pilih salah satu saja. Pendidikan alam sekitar, dan sebagainya lah. Elemen perpaduan, ini wajib nih. Mesti diterapkan dalam PDP, yaitu unsur menerima, dalam berbagai kaum kan, berbagai agama kan, kita hendak menerima atau menghormati ataupun mengurus ini. Kemudian di dalam mesti juga terapkan tentang taksonomi belum itu. Jadi ini adalah penyoalan lah. Saya akan menyoal murid macam mana penyoalan tahap taksonomi belum mengingat, macam mana penyoalan memahami, macam mana mengaplikasi, macam mana menganalisis, menilai, dan sebagainya. Sebab kita guru membina, menerapkan soalan-soalan itu, jenis soalan itu. Bahan bantu mengajar boleh digunakan seperti internet, radio, television, model, projector, dan sebagainya lah. Dalam bahan bantu mengajar, dalam module, guru-guru boleh menggunakan module ini seperti dia terapkan bahasa, sains, dan sebagainya. Dalam bidang Al-Quran, ilmu adab, dan sebagainya lah. Dan refleksi ada 2. Refleksi ialah berkaitan dengan guru. Contohnya kalau guru pergi mesyuarat, itu refleksi. Guru dipanggil guru besar, sedang mengajarkan, guru panggil mesyuarat, itu refleksi. Kalau infak, teman-teman, ialah kesan kepada murid. 20 daripada 50 murid menguasai juktif 1. Begitulah cara dia. Inilah yang dikenal sebagai PDP inilah. Dan inilah PDP PK21. Inilah PDP PK21 macam mana susunan untuk pendidikan Islam di daerah. Yaitu tertib PDPC PK21 bagi guru pendidikan Islam dan bahasa Arab Jalan. Ini gambarkan.
Ada 14 tertib bagi tasawuf Islam dan bahasa Arab, dan 16 tertib pendidikan Islam, PKS, dini dan QQ. Wajib dikuasai oleh guru lah. Dan program ini telah dilaksanakan untuk menilai adakah dia berkesan atau tidak untuk guru pendidikan Islam di Ranau. Ialah program 4PI, yaitu mana program PDP PK21 pendidikan Islam tahun 2018 mencapai cemerlang semua aspek standard 4. 14 tertib dan 16 tertib ini sebenarnya dia telah mencapai guru boleh mencapai tahap cemerlang dan PDP-nya. Sumbernya lah PDPC, JPA sekolah di Johor Baru lah dulu buat. Ya, kita tengok lah yang kita bawa sini di Ranau. Insyaallah, alhamdulillah. Dan ini adalah 14 tertib. Ini adalah 14 tertib lengkap PDPC bagi bahasa Arab dan tasawuf Islam. Sebelum mengajar, tertib 1 kuasai penulisan dan RPJSKP itu adalah rancang. Yang kedua, susun atur kelas, papan tulis, 3 bahagian. Ini ada punya pensyarah dulu masa di IPG, dia beritahu, masa di maktab lah dia beritahu. Dia beritahu buat, kalau di papan tulis itu buat bahagian. Insyaallah. Yang ketiga adalah bentuk kumpulan, tema, lantik kumpulan itu bila memulalah. Yang keempat, untuk yang ada bukan Islam kan. Terangkan peraturan. Yang kelima, terindu nilai adab dan nilai. Semualah. 6, induksi, PDPC murid guru. 7, tulis objektif kriteria kerjaan ini berada dalam TS 25. 8, guru menerangkan ilmu. Jangan lama-lama menerangkan ilmu ini. Oke. Yang ke-9, pembahagian, perbincangan murid guru dalam masa 20 menit. Perbincangan murid PK21 arahan guru lah. Guru sebagai visi saja di sini. Semasa 20 menit, pembentangan murid 20 menit. Lepas dia bincang, pas itu bentang. Pas itu guru kira markah, murid dikira markah lah. Kemudian ada penutup, kemudian nasihat ataupun motivasi, wajib dan agama 1 menit, dan kemudian ada PPT. 16 tertib, begitu juga dengan 16 tertib bagi mata pelajaran bidang pendidikan Islam. Cumanya pada yang ketiga itulah ada doa belajar, dan tertib yang ke-15 adalah doa tamat belajar. Biasanya kalau yang semua Islam lah, Allahumma ftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir. Kalau yang bisa doa ini bacalah doa Rabbi yassir wa la tu'assir wa bitamim bil khair insyaallah. Okey. Inilah gambar-gambar PDPC yang telah dilakukan oleh guru pendidikan Islam bersama dengan JU lah. Induksi biasanya 10 menit, kalau yang 60 menit punya kelas lah. Kalau 90 10 menit juga. Perbincangan murid 20. Pembentangan murid 20, rumuskan pun 10, yang 16 sejam telah. Dan gambar-gambar yang PDPC yang kita telah lakukan di sekitar daerah Ranau. Gambar-gambar ini seperti gambar ini adalah pembentangan. Nah, ini dulu adalah bersama dengan Tuan Sip SIP. Tuan SIP kita lah. Tapi dia sudah pensiun lah. Ini adalah perbincangan sebelum mulai PDP. Ini adalah guru sebagai VCP, ini JU. Ini JU, ini murid membentang tahun 1 lah untuk pelajaran Jawi. Dan inilah bimbingan kami untuk Jawi. Dan seterusnya ini adalah SJKC Paiwen. Gambar yang sebelah kiri ini, SJKC Paiwen ini ya. Gambar yang sebelah kiri inilah murid mesti mengetahui objektif. Murid baca objektif ataupun guru murid mana tahu baca lagi kan. Jadi guru bacalah objektif dia. Yang kedua adalah murid berbincang. Gambar kedua. Gambar ketiga ini adalah pembentangan dan soal jawab. Hebatlah. Murid membentang dan kemudian murid akan menyoal. Proses. Kemudian seterusnya adalah guru menutup. Ada markah di sini kan. Begitu juga dengan di sini. Begitu juga di SK Keragasan. 3 jam daripada Ranau ini Grabel saya ini. Ada muridnya berapa? Ada 5 orang buat dalam 2 kumpulan. Oke, murid membentang, murid menyelesaikan berbincang dan itulah. Oke. Dan ini adalah di SK Kinobelidan, yang mana guru membentuk murid dalam beberapa kumpulan. Dia ikut 16 tertib nih. Kemudian murid tahu objektif, kemudian ada objektif di situ, kemudian murid berbincang, kemudian murid membentang dan bekerja dalam kumpulan. Oke, ini ada prasekolah sama juga ini. Aktiviti PK21 lah, supaya juran tidak tertidur juga nih. Oke. Ini
inilah DSK kita Untul. Okey, inilah guru. Dia lengkap ini bagi tahu objektif, pasal apa mau dibuat, membentang dan habis. Ini adalah selepas PDP lah, gambar keempat ni. Yang seterusnya DSK Manakau. Murid diberikan kepada 2 kumpulan, kemudian mereka berbincang, membentang dan bagi markah. Ada markah kan? Bukan sekadar bagi markah ni. Murid bentang, soal jawab dan adalah kira markah lah, penghargaan dan sebagainya. Okey, objektif sudah ada di sana, guru buat berbincang, kemudian membentang. Ini apa tertib lah. Kemudian ini murid membentang, berbincang, membentang, kemudian guru bagi markah dan penutup. Ini lengkaplah skema himbayan. Kita membina guru punya kehebatan dalam PDP. Okay? Ini semua benda yang sama. Dan kemudian inilah yang kita menggunakan PPKWL Nota untuk daerah Nau. Kelebihan dia adalah silibus ini boleh menghabiskan silibus dalam masa 1 hingga 3 bulan. Kali pertama lah. Kemudian bulan-bulan seterusnya dia akan diulang-ulang sehingga ke 10. Rekan-rekan, ini adalah gambaran bagi nota semasa PDPC dihasilkan oleh murid baik kumpulan lah dan juga ada soalan jawapan kan. Ini adalah kemudian ini sudah disimpan di dalam file. Dan folio lah. Okey, contohnya dalam gambar yang pertama itu arti, gambar yang kedua dalil mandi wajib, sebab mandi wajib, larangan semasa judul berlaku mandi wajib. Okey, kemudian apa? Soalan jawapan. Ini adalah teknik PPKWL PowerPoint kertas warna yang diaplikasikan oleh guru pendidikan Islam. Okey, ini adalah nota yang disediakan oleh masa bengkel lah dan disediakan oleh murid lah. Yaitu setiap satu warna ini menunjukkan satu nota dan juga soalan jawapan. Ada teknik sojat lah, pembentangan PPKWL nota dan sojat. Kita melatih murid tentang soalan berbentuk taksonomi belum itu. Ada kebar, kebas dan kebat. Ya, insyaAllah ini adalah bahasa Arab. Ini adalah ada soalan jawapan. Dan seterusnya untuk menyelesaikan isu murid-murid kita ini tidak dapat menyediakan buku nota. Okay, buku nota murid. Jadi semua nota murid ditulis dalam buku nota lah. Dia ada nota dan ada soalan jawapan. Okay? Dan ini pula adalah teknik JNP, jadwal nota peperiksaan disesuaikan dengan kemudian dia ada 3 jadwal. Contohnya konsep tema dia ada di sini, kemudian dia kemarin ilmu tajuk dia berada di tengah-tengah dan soalan jawapan. Peperiksaan dia ada soalan dan jawapan. Okey. Ini adalah dalam periksaan. Kalau kita hendak membuat satu soalan yang bersoalan kebat ada di sini. Ali berwuduk dengan sempurna membaca Al-Quran dan solat Fatihah dengan bertajwid dalam solat subuh dan zuhur tiap berjamaah kemudian balik ke rumah menaiki bas sekolah bersama rakan-rakan dengan beradab. Jadi bidang dia adalah melibatkanlah ibadah, Al-Quran dan adab kan. Jadi uduk ialah apa uduk? Al-Fatihah apa? Tajwid ialah apa? Al-Fatihah tajwid, alif lam qamariyah dan sebagainya. Solat subuh ada 2 rakaat, solat zuhur ada 4 rakaat. Salat jemaah hukumnya adalah fardu kifayah, adab naik dan doa naik dan sebagainya. Apakah maksud duduk dan semuanya berada di sini? Lengkap satu soalan dan jawaban. Kemudian rekan-rekan dalam kita menyelesaikan isu supaya lagi budak itu memahami dan menguasai isi pelajaran yang kita ajar adalah kita melaksanakan satu konsep salam. Assalamualaikum waalaikumsalam, yang mana guru-guru mesti mendedahkan murid dengan jawaban yang betul. Jawaban yang betul sahaja, tidak boleh salah. Konsep Assalamualaikum itulah soalan. Waalaikumsalam adalah jawaban dan tidak adalah jawaban. Selamat pagi misalnya. Mana jawaban yang salah? Mesti jawaban yang betul. Jadi inilah kita apa yang dibuat di sini dibudayakan melalui konsep BNM dan JNP lah ataupun teknik diulang-ulang menguatkan ingatan murid lah. Okay? Dia juga dikenali sebagai mentor menti ataupun study group. Okay, buku nota murid BNM, nota dalam bentuk peta menda, peta eting dan soalan dan jawapan yang betul sahaja. Ini didedahkan murid. Tidak boleh yang salah. Sebab kalau yang salah ini bermula dalam PDP. Yang kedua adalah jadwal peperiksaan ada nota ringkas, soalan jawapan yang betul saja. Jadi pastikan soalan standard.
soalan dan jawaban. Ini kalau persediaan untuk pemeriksaan lah. Dan inilah konsep di luar kelas, konsep SELAM yang diaplikasikan di luar bilik saja. Kita buat 3 kumpulan. Beberapa kumpulan yang mana sama ada 3 orang, 2 orang, 2 orang ataupun 4 orang. Boleh. Jangan 5 orang. Kalau 5 orang tuh main itu. Main. Okay. Ini pula adalah tentang teknik Lie to Be yang dicadangkan kepada guru agar murid mudah menjawab soalan exam kelak. Kan kadang isu kita murid tidak bersedia untuk exam. Jadi nama teknik. Ini sebenarnya sudah diaplikasikan, sebenarnya sudah dibuat kajian juga ini untuk di daerah Hanau, dan alhamdulillah kesannya baik kepada murid. Teknik PowerPoint kita sorna Lie to Be. Jadi penerangannya adalah murid dilatih soalan jawaban, maka penuh menggunakan PowerPoint kita warna lah Lie to Be punya. Ada Lie to Be punya teknik. Latih modul setiap murid. Latihan modul setiap murid adalah setiap murid ada modul exam yang telah ada jawaban pada markah penuh. Ini sudah ada. Inilah teknik Lie to Be yang betul. Bukan teknik Lie to Be soalan. Ini Lie to Be pemeriksaan. Lie to Be terbiasa ialah murid dibentuk berdasarkan kepada A, B, C, D, E atau modul lah. Lie to Be berdasarkan keupayaan murid dan ada jawaban yang betul. Jawaban yang betul lah. Jadual nota pemeriksaan JNP. Sesama murid soal jawab. JNP kan. Ini yang tadi JNP tadi itulah. Bersoal-soal jurang. Konsep SELAM. Murid soal jawab gunakan JNP dan buku ataupun menti tadi itulah. Jadi pelaksanaannya adalah soalan jawaban dibentang oleh murid di depan kelas. Kalau di dalam kelas, kalau di luar kelas ialah kalau di luar kelas seperti di surau. Surau itu boleh dikira sebagai kelas juga lah. Dan sebenarnya rekan-rekan STEM pun boleh di situ. Jadi guru hanya visi saja. Oke? Dan inilah strategi inovasi headcount dan analisis item bagi pendidikan Islam di era lah. Ini perancangan untuk SPM 2021. Yang mau SPM sudah akan berbandingkan. Yang pertama, contoh umpan dalam headcount mesti kena ada KPI, TOB, ER1, ER2, ER3, ER4. Kalau ER4 lah, ER5 kan. Dan kemudian dia ada ETR dan SPM. Dia ada di sini. Mesti itulah dia headcount. Dan dalam headcount kan ada analisis item. Dan juga analisis item ialah setiap soalan, kalau kita ada murid 10 orang ataupun 20 orang, soalan kan sama. Amanahnya kenapa Ali betul, kenapa Abu salah. Kenapa Ali dapat 2 markah, kenapa Ali dapat tiada markah. Oke, jadi dalam headcount, dalam pelaksanaan headcount ini, ini sebenarnya yang telah buat uji kaji di PPD Kudat, yaitu mereka mengatakan bahwa dalam kajian mereka bahwa mesti habis silibus dahulu. Tingkatan 4 yang terima. Jadi untuk daerah Hanau kita menggunakan PPKW nota, one page note ataupun graphic note sebelum ujian March tuh. Kan jadi selepas bila habis silibus pada bulan March fase 1 akan ada exam ER1 lah. Jadi tentu perempuan akan mendapati, tapi TOV ini masih tingkatan 4 lah. Tingkatan 4 masih tingkatan 4, exam tingkatan 4 kan. Untuk fase 2 dan fase 3, latih to be kena buat, sebab sudah habis silibus. Kan? Maknanya latih to be menggunakan kaidah apa? Yang 12 teknik itu lah. Oke? Oke. Kemudian latih to be seperti JSJ, modul, OneNote dan sebagainya. Dia mesti kini ada ER. ER1, ER2 ini kena ada latih to be. Latih to be lah, gunakan latih to be pemeriksaan. Oke? Dan ini semua melibatkan murid yang sampai gagal. Oke? Dan kena tengok headcount dia. Macam mana? Pemantauan kena buat. Dan kena buat inovasi-inovasi yang adalah. Tapi setakat inovasi yang bisa dibuat oleh guru adalah latih to be saja. Bagi PBD, teman-teman, masa inilah kita melaksanakan PBD. Masa inilah PBD. Menghafal Al-Quran dan sebagainya. Banyak masalah untuk menghafal setelah habis silibus. Dan habis silibus sebenarnya bukan sekali. Dapatan kita daripada bulan 1 sampai bulan Mac, dia boleh habis silibus 7 hingga 10 kali. Boleh. Kemudian pengulangan seluruhnya, pengulangan lah. Kemudian untuk yang fase selepas R1, R2, R3 akan ada R3 ini percobaan kan. R4 kalau ada. Selepas percobaan kena pilih murid yang C+ ke atas atau bukan untuk untuk cipta Sebab jangan ada kilat. Kilat ini saya telah buat satu kajian kilat.
Yaitu karena itulah aku terkejut. Nah, ramai guru yang terkejut ataupun murid yang terkejut bila dapat markah SPM, murid-murid dapat, ada yang dapat E, ada yang dapat B+, padahal dulu masa percobaan dapat I ataupun gagal. Tiba-tiba lulus. Macam mana? Kenapa jadi begitu? Mana itu ada kajian kilat. Jadi dia sebenarnya daripada kajian itu, rumusan kajian itulah dia sebenarnya murid ini bergantung kepada guru dan juga murid ini mesti sudah menguasai 4M. Nah, dia akan naik level grade itu, insyaallah. Kemudian di fase 4 kita hanya guru hanya mencipta E+, atau murid C+ ke atas lah. Oke. Kemudian lepas itu pemantauan pelaporan dan sebagainya, itu dan sebagainya pun SPM. Kemudian bila SPM kita akan tengoklah. Oke. Inilah perjalanan. Contohnya habiskan silibus, latitude semua, tumpu murid yang dapat I ke atas lah. Jun, tumpu murid yang dapat I ke Jun. Kemudian pada fasa keempat ER3 itu, ER3 kan, 1, 2, 3, SPM. Lepas percobaan, kena ada tumpukan itu dapat E. InsyaAllah tidak akan ada kilat. Oke. Dan seterusnya adalah perkongsian saya di SMKE. Ini semua guru interim. Tapi alhamdulillah mereka menguasai semua teknik. Itu juga dengan Elisha ramai guru. Yang paling penting adalah guru menengah rendah. Kemudian mengatas dia kena aplikasikan. Dan inilah SMK Mudah Tuhan, 2 orang guru je. Mereka menggunakan PPKW lah. Yang menggunakan CAD ini. Oke. Dan ini adalah pemantauan yang kita senarai untuk Kedua Plus. Pengurusan file ada atau tidak. Oke, kita buat inilah. RPS modular, dia kena modular, wajib modular. Kemudian melaksanakan PPC 14 tertib, ya. Melaksanakan PPK dalam nota, ya. Melaksanakan sujat, ya. Sebab ini RTA. Buku nota murid yang yang hebat, ya. Murid menulis buku nota lah, buku nota yang cemerlang lah, yang dia punya nota. Adakah murid menggunakan teknik konsep salam dibuat oleh guru? Ya. Kalau tidak, mesti kan ada. Melaksanakan 13 linias Zubi? Ya. Seperti LTM, JSJ, JNP, LTT, BZ, dan LTB, LTU, ujian masa. Ya. Adakah headcount? Ya. Ada KPI? Ada. TOV? Ada. R1, 2, 3. Ada headcount? Ada lensa hitam? Ada. PBD? Adakah murid dapat PBD 1, 2, 3? Masih ada? Tiada? Kalau masih tiada, bagus. Tipe 3 lulus ya. Oke. Habis, selesai, insyaallah selesai isu. Dan ini adalah tuan-tuan perempuan adalah outcome solution. Hasil tadi itu, inilah sebenarnya kita dapati dalam SPM. Andainya semua bila dilaksanakan semua perkara tadi itu, guru tahu isu adalah guru. Isu ada guru ada isu, masalah BBM, masalah murid, kemudian intervensi kena ada. Intervensi dibuat oleh guru sendiri untuk murid dia. Jadi yang kita di BPD membantu yang inilah. Ada PPKW ada. Ada lain to be ada. Kemudian pelaksanaannya 9 tahun. Oke. Kemudian keluar result, alhamdulillah ramai dapat E, B, C, D, E. Oke, gagal sih buat. Sebab mananya markah ini 90 lebih ke atas, alhamdulillah. 90 ke 80, macam melang lah. Dan di sini juga kita membuat satu cadangan. Kita telah memenuhi kelemahan dan juga kekuatan. Yang mana kelemahan dia adalah guru lambat habiskan silibus karena keliru ilmu bias inilah bias ilmu. Dia mau kalau boleh semua budak ini pandai semua. Itu kelemahannya. Guru kurang inovatif, banyak yang tidak tahu. Kita cuba untuk tolong dia berkreatif, tapi macam dia pening-pening. Ramai yang pening ini. Jadi kita akan bantu. Kita bantu. Oke, ini semua kau begini cara dia. Yang ketiga adalah guru kurang menerima ide nasihat dari rakan-rakan lain. Ada kawan ni bagi kau buat begini, gini lagi dibilang. Ada. Jadi guru masih lagi linear dan bukan modul lah. Di kekuatan-kekuatan di sini adalah yaitu silibus cepat habis. Dalam formula JPR Ranau ini, kita dapati bahwa formula JPR Ranau ini guru ada pedagogi, PK21, PBD, tindakan kreatif, gunakan sistem dan sebagainya. Soal SPM, kalau BPM, soal SPM, silibus tidak habis, nota murid, macam mana? Oke, ada ini nota PPKW. Murid tidak bersedia hadapi SPM, lupa kebat istilah. Jadi buatlah itu yang ini. Kan? Jadi SPM yang ini ramai. Kalau PI 58 itu dapat E.
Dulu berapa aja nih? Oke, susah juga lah. Kita tengok, tapi sini ya. Yang penting dia menguasai 4M. Kemudian kelemahan, kemudian kekuatan lah silibus cepat habis. Kekuatan ramai guru yang sudah silibus cepat habis. Oke, jadi lah itu boleh buat awal. Isu diselesaikan oleh teknik intervensi efektif, intervensi. Kan isu-isu diselesaikan secara teknik intervensi lah. Guru bertindak berdasarkan dengan intervensi yang berkesan. Murid tingkatan 4 telah diajar ISO 9 tingkatan 5. Masa tingkatan 4 sudah tingkatan 5. Teknik lain tubi yang banyak berkesan. Makin banyak lain tubi makin bagus. Kan? Nota ringkas yang padat. Murid dah belajar dan mengajar laju tubi periksaan yang maksudnya sini laju tubi periksaan lah. Makin lama makin bagus. Murid belajar dan mengajar laju tubi salam. Nah, guru sebagai face saja, murid dilatih dalam tempoh lama dengan cara menjawab seperti laju tubi JSJ, JNP, modul, salam, ujian masa dan biasa jawaban yang betul lah. Cadangan 1. Cepatkan habis silibus, berikan nota. Apa lagi? Ada 4 tuh teknik dia. Laju tubi berkesan untuk exam, laju tubi berkesan untuk exam, PPKW, laju tubi JSJ, JNP, laju tubi one page, laju tubi grafik, laju tubi 1000 soalan, jawaban, laju tubi 30 modul, semua ada jawaban yang betul. Nah, begitu. Laju tubi tingkatan 4 dan 5 di tingkatan 4, silibus tingkatan 4 tingkatan 5, habis tingkatan 4, nota yang ringkas dan padat, guru sediakan nota. Setiap laju tubi dilaksanakan berulang-ulang. Laju tubi itu kan. Murid belajar dan mengajar, laju tubi salam, guru vesi, murid dilatih tempo lama. Cara menjawab seperti laju tubi JSJ, JNP, modul salam. Kemudian 7. Motivasi penuhan positif, penjada hadiah wajib, PBD guru bimbing murid sehingga dapat TP3 ke atas. Guna PDPC PK21 sistem dan sebagainya lah. Inilah baik untuk makluman. Untuk pendidikan Islam ialah kami menggunakan satu sistem penilaian PDPC PK21 sebab dia ada kaitan. Apabila guru yang cemerlang ini dalam PDP-nya, maka bila dia mengajar bentuk pelajaran SPM, dia akan ada kebaikan. Contoh, inilah yang sebelah kiri inilah stand 4, yang di tengah-tengah ini adalah 16 tertib, dan yang di sebelah kanan inilah 16 tertib, yang juga untuk SPM. Ya kan tidak nampak semuanya. Ada, tapi sini babnya kecil sangat kita buat tadi kan. Oke. Dan bila selesai PDP, kita akan lihat dalam lagi biasanya kalau 16 tertib ini, kita lihat apabila melaksanakan 16 tertib ini, insya-Allah saya dapat akan biasanya kita dapati bahwa markah dia lebih kurang 90 lebih ke atas. Sebab mau dipandang menyoal dan sebagainya lah. Kita guru yang buat champion ini guru ini. Soalan-soalan pun motivasi pun dan sebagainya lah. Okay. Dan untuk yang SPM dia akan ada di sinilah. Dia akan ada. Adakah dia buat perbincangan murid? Adakah murid berbincang soalan? Adakah berbincang jawaban? Adakah menerangkan? Semua di sinilah. Oke, dan kita akan melihat di bawah sini adalah pengukuran. Dia adalah berbentuk graf yang bertebulatan nih kan. Jika di tengah, jika nilai itu menjauhi bulatan tengah, maknanya dia cemerlang. Jika dia semakin menghampiri, maknanya dia ada masalah lah. Menghampiri bulatan tengah tuh kan. Oke, maknanya ini macam ini PDP guru ini masih lemah. Kalau yang ini PDP guru ini lemah di dalam apa? Kolom kelas dan sebagainya. Boleh nampak. Ataupun RPS dia tidak buat. RPS asal tidak buat RPS mana gagal terus. Ya. Dan begitu juga dengan untuk SPM, adakah guru ini telah begini? Ada surat RPS dia ada. Terus dia bagi 9. Maknanya dia ini semua menjauhi ataupun menjauhi paling jauh dari tengah, maka dia akan dapat maka cemerlang. Itu menunjukkan bahwa kualiti PDP guru. Bagi graf garis ini tentang jurang. Jurang kan, oke, kita akan bagi dia lah itu lebih. Semakin jauh jurang, maknanya semakin guru itu tidak yakin dengan PDP dia. Ada masalah. Semakin jauh dia punya jurang, malah semakin jauh. Di antara jurang 1 dengan 2, jurang dia itu. Tapi bila jurang itu semakin dekat, maknanya guru itu semakin cemerlang. Itulah adalah sistem penilaian PDP di daerah. Dan yang kedua, yaitu untuk pendidikan Islam di Ranau, kita mengambil 2 menit hingga 3 menit melaksanakan nilai di dalam PDP. Sebab kita berarti bahwa murid-murid yang Islam ini kurang menghayati nilai.
berbanding dengan murid-murid Islam. Kita bertanya tentang mereka tentang siapa Tuhan kita. Mereka jawab Allah. Allah Tuhan kita. Bagi murid Islam lah. Tapi bila kita tanya kepada mereka tentang agama-agama yang lain, mereka tidak tahu. Kan? Maknanya merupakan seolah-olah akan berlaku something. Begitu juga dengan baik hati, bertanggung jawab. Kita tanya murid kita, murid Islam. Adakah? Apa itu baik hati? Dia diam. Kita tanya kepada guru pun sama. Apa itu baik hati? Guru pun tidak tahu. Melainkan mereka yang belajar tentang nilai. Jadi teman-teman, benda ini amat perlu. Baik hati, bertanggung jawab, berterima kasih. Bagaimana? Apa itu berterima kasih? Bagaimana kita hendak berterima kasih? Bagaimana? Jadi kita terapkan ini dalam pendidikan Islam supaya dia akan dibuatlah. Supaya murid-murid kita tahu tentang apa itu berani, apa itu jujur, yakin. Oke, kita masukkan di sini. Tapi adakah dimasukkan dalam? Ada. Tapi kami merasakan bahwa lebih bagus kalau terus ada satu ruangan tertib di situ, insyaallah. Kemudian baru masuk induksi, baru masuk perbincangan dan baru masuk pembentangan. Insyaallah, guru semua dibuatnya. Dan kaidah pelaksanaan badan nilai semasa divisi pendidikan Islam 2020 rekan-rekan adalah guru menerangkan adab nilai akhlak yang dipilih kepada murid. Jadi contohnya amanah. Oke, hari ini apa itu amanah? Jadi guru menerangkan amanah. Amanah ialah satu bentuk yang bila kita dibagi simpan satu barang, kita mesti jaga barang itu. Oke, bagaimana amanah itu dalam kerja? Situasi dia. Bagaimana keamanan di kelas agama? Bagaimana keamanan? Bagaimana? Tertulis budak-budak. Di bidang sekolah, di kereta dan sebagainya. Dan harian kita di rumah kita macam mana itu amanah? Macam mana itu rasional di rumah kita? Kita bagi di orang. Kita akan ajar. Jadi kita tanya bagaimanakah aman itu laksanakan tempat kita dan kenapa perlu nilai itu. Dia begitu kan. Kenapa perlu amanah ini untuk kita? Tiap hari kita sebut, lama-lama guru pun akan jadi berakhlak mulia insyaallah. Karena mana-mana yang tidak berakhlak ini orang tidak akan pandai. Walaupun kau di ilmu tinggi, tapi tidak berakhlak, orang akan pandang kita rendah. Oke, dan inilah rumusan yang saya beli rumuskan adalah yaitu pertama guru masih wajib PKD 1, masih wajib lah. Kemudian untuk lebih lanjut lagi mesti menguasai intervensi yang lebih bagus. Ada intervensi menggunakan PPKD ajarlah murid dengan sojat, teknik sojat ataupun question and answer. Kemudian cara menulis nota, kemudian JNP untuk menguasai isi pelajaran kena ada JNP lah. Dan juga untuk pemeriksaan dan juga ada konsep salam. Di sini ada 4C1N. Kena adalah konsep salam ini adalah yaitu teknik metamenti, teknik grouping. Kemudian kena ada latitude B, dan sebagainya. Kemudian kena ada head count. Guru mesti menguasai head count dan analisis itu. Dan seterusnya sebelum teman-teman mengakhiri di sini, belajarlah untuk mencipta tanpa syarat. Belajarlah untuk mencintai tanpa syarat. Teman-teman, bila kita berada di rumah, di tempat tinggal kita dan kita bekerja, kita cintailah apa yang kita ada. Kita cintai. Mungkin kita ada kerja ya, maka kita cintalah kerja kita ini. Kita suka, teman-teman, tanpa syarat. Jangan bagi syarat. Saya menjadi guru karena jangan syarat gini. No, jangan syarat. Saya menjadi guru, jangan ada syarat. Cintailah kerja kita ini. Kemudian berkatalah tanpa niat buruk. Teman-teman, bila kita hendak bercakap dengan teman-teman, yang saya hasilkan ini adalah yang kita hasilkan, yang kongsikan inilah tanpa ada niat buruk. Saya sampaikan untuk Anda tanpa ada niat buruk, yang penting kamu akan dapat. Kemudian memberilah tanpa alasan. Kalau orang minta sedekah, jangan bagi ada alasan. Sedekahlah saya, tolonglah saya, bantulah saya, sebab saya tidak tahu. Janganlah ada alasan. Saya ada inilah. Begitulah yang saya buat. Yang dalam perkara ini apabila tuanship telah mengarahkan supaya Ustaz, kau bagi perkongsian, maka saya datang tanpa alasan bagi perkongsian ini. Apa yang dibuat oleh UPID di daerah ini. Dan yang paling utama adalah pedulilah pada orang lain tanpa mengharapkan lebih. Teman-teman, bila kita ini berada di jawatan yang tinggi, teman-teman, kita jangan mengharapkan gaji lebih. Cukuplah itu yang 10.000, 11.000, 12.000. Cukuplah itu. Cukuplah itu. Janganlah mengharap lebih lagi. Sebab itulah memang kelayakan untuk kita. Maka tak payah lebih. Maka kita bagi lebih lagi. Kita bagi lebih. Kita beli orang. Contohnya macam saya buat kajian ini adalah untuk anak murid kita, untuk mereka, untuk guru kita supaya lebih lagi bekerja berbanding dengan gaji yang ada.
Masya Allah. Untuk kita kan, untuk kita juga semua. Jadi saya itu saja. Syukran jazilan. Thank you so much. Pengungsian daripada saya, daripada Universitas Islam di Aranau untuk semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi. Sekian, terima kasih.